السلام عليكم ورحمة الله، أهلا ومرحبا بكم في حصة اليوم. اليوم إن شاء الله عندنا تتيمة الدرس الماضي اللي تعرفنا فيه على لو فيرب الي او بريزون وشفنا جميع استعمالاته. وفي هذه الحصة غنتعرفوا على هذا لو فيرب او باسي كومبوزي اي او فيتور. فكيخصكم تنتبهوا مع هذا الفعل اللي هو الفعل يذهب، لأنه كنستعملوه بزاف في الكلام باللغة الفرنسية. فأولا لو فيرب الي est un verbe du troisième groupe. كيف كنعرفوا ان جميع الافعال اللي كينتهيو ب ER فراه كينتميو للمجموعه الاولى او البروميير جروب الا لو فيرب الي. لو فيرب الي هو الفعل الوحيد اللي كينتهي ب ER ولكن كينتمي للمجموعه الثالثه او troisième groupe. وايضا لو فيرب الي سو كونجوغ افيك لوكسيليير اتر، يعني فاش كنصرفوا في لو باسي كنستعملوا معاه لوكسيليير اتر او المساعد اتر اللي هو je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. الان نمروا نتعرفوا على لو فيرب الي او باسي كومبوزي. فهاد التصريف اللي غنشوفوه هو اللي كنستعملوه مع لو ماسكولين او المذكر، ومن بعد غنشوفوا التصريف اللي كنستعملوه مع الفيمينا او المؤنث. دونك لو فيرب الي او باسي كومبوزي التصريف نتاعو هو كالتالي: je suis allé, je suis allé, tu es allé, tu es allé, il est allé, il est allé, nous sommes allés, nous sommes allés, vous êtes allés, vous êtes allés, ils sont allés, ils sont allés, je suis allé, tu es allé, elle est allée, nous sommes allés, vous êtes allé, ils sont allés. فكيف قلنا في بداية الدرس، لو فيرب الي في الباسي كومبوزي كنستعملو معاه لوكسيليير اتر اللي هو جو سوي، tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont، plus le participe passé اللي هو allé. Donc je suis allé, allé avec e accent في la terminaison, tu es allé, e accent, il est allé, e accent, nous sommes allés, e accent s, vous êtes allé, e accent s, ils sont allés, e accent s. Donc ad s نتاع البلوريال او الجمع. الوغ بالنسبة لجو سويز الي كتعني انا ذهبت، يعني في الماضي سابقا. جو سويز الي ذهبت، tu es allé ذهبت يعني انت ذهبت، il est allé ذهب، nous sommes allés ذهبنا، vous êtes allés ذهبتم انتم ذهبتم، ils sont allés ذهبوا. الان نشوفو لو فيرب الي او باسي كومبوزي، ولكن هاد المره مع لو فيمينان. كيفاش كنصرفو هاد لو فيرب مع المؤنث؟ جو سوي زالي، جو سوي زالي، tu es allé, tu es allé, elle est allée, elle est allée, nous sommes allés, nous sommes allés, vous êtes allés, vous êtes allés, elles sont allées. فغتلاحظوا انه في لو فيمينان كنضيفو او، دونك في لو ماسكولان كتكون غير او اكسون، ومع لو فيمينان كنضيفو او. دونك جو سوي زالي او اكسون او، tu es allé او اكسون او، elle est allée او اكسون او، nous sommes allés او اكسون او اس، vous êtes allés e accent es, elles sont allées e accent es. Alors بالنسبة je suis allée هي انا ذهبت، يعني انا féminin مؤنث. alors غتلاحظوا انه راه نفس النطق اللي كيختلفوا اننا كنضيفوا او في féminin، اما النطق راه ما كيختلفش. دونك je suis allée كنقولها مع الفيمينا ومع الماسكولين، ولكن لو فيمينا كنكتبوها ب e accent e، و لو ماسكولين او المذكر غير e وحده، غير e accent. alors je suis allée انا ذهبت، tu es allé, anti, dahabti, elle est allée, hiya, dahabat, nous sommes allés, nahnu, dahabna, yani nahnu, jam' mu'annath, vous êtes allés, antunna, dahabtunna, elles sont allées, hunna, dahabna. D'accord, antunna, ikun, wadh dikon. L'an, marro, le verbe aller au futur. Tsrif ntaghi, huwa katali. J'irai, j'irai. Tu iras, il ira, elle ira,
Nous irons. Vous irez. Vous irez. Ils iront. Elles iront. Donc, j'irai. Tu iras. Il ira. Elle ira. Nous irons. Vous irez. Ils iront. Elles iront. Alors, بالنسبه j'irai, enfin, normalement, on a je irai. ولكن بما ان je كينتهي بإ اللي هي voyelle و irai كتبدا بإ اللي هي voyelle, فكنحذفوا الفويل الاول وكنعوضوه بالابوستروف. Donc le verbe aller, le futur qui est j'irai, tu iras, il ira, nous irons, vous irez, ils iront. Donc il رجع على هذا الشكل. Alors بالنسبه j'irai كتعني سأذهب في المستقبل, في le futur, سأذهب. Tu iras, ستذهب أو ستذهبين. Il ira, سيذهب, هو سيذهب. Elle ira, هي ستذهب. Nous irons, نحن سنذهب. Vous irez, ستذهبون. Ils iront, سيذهبون. Elles iront, سيذهبن. Donc هذا بالنسبة le verbe aller au futur. والآن انتقلوا الإكزرسيس أو تمرين باش تعودوا على الاستعمال تاع لو فيرب الي او باسي كومبوزي اي او فيتور. الوغ عندنا دي فراز, هاد الفراغات غتملؤوهم سواء بلو فيرب الي او باسي كومبوزي او بلو فيرب الي او فيتور على حسب المطلوب. فاولا غنقرا لكم هاد لي فراز. ايير, امل, لو فيرب الي او باسي كومبوزي شي لا كوافوز. دومان, لو فيرب الي او فيتور او ترافاي. Nous, le verbe aller au passé composé, chercher de l'aide. Si tu continues comme ça, tu, le verbe aller au futur, loin. Hier matin, je, le verbe aller au passé composé, à l'université. La semaine prochaine, les enfants, le verbe aller au futur, à l'école. L'un, donc, pour la vidéo, comme il y a l'exercice, on ne rejette pas chance. الآن نصحح الإكزرسيس. ألوغ بالنسبة لا بخوميييغ فراز, إيير أمل شي لا كوافوز. دونك هنا عندي لو فيرب ألي أو باسي كومبوزي. فهنا أمل كتعوض ليا البرونون بيرسونيل إل, هي. دونك قلنا لو فيرب ألي أو باسي كومبوزي كنستعملو معاه لوكسيليير إتر بلوس لو بارتيسيب باسي لي هو ألي. دونك إيير أمل إت ألي شي لا كوافوز. دونك هنا بما أنو أمل فيمينان فهنا استعملنا l'accent E, on a un tel féminin. Donc, hier, Amel est allée chez la coiffeuse. Yani, البارحة, Amel ذهبت عند مصففة الشعر. Demain, on a dit le pronom personnel je, ou le verbe aller en surf of le futur au travail. Donc, demain, raden. Donc, le verbe aller au futur, je vois, irai. Demain, j'irai. فهنا حذفنا E لأنه عندي deux voyelles. Donc, demain, j'irai au travail. Raden, سأذهب إلى العمل. Nous, le verbe aller au passé composé, chercher de l'aide. Donc, كيف قلنا, le verbe aller au passé composé, فكنستعمل l'auxiliaire être plus le participe passé, اللي هو aller. Alors, nous sommes allés. Donc, nous sommes allés chercher de l'aide. ذهبنا للطلب أو للبحث على المساعدة. Si tu continues comme ça, tu, le verbe aller au futur, loin. Alors, le verbe aller au futur, tu vois, tu iras. Si tu continues comme ça, et ni, إذا أكملت هكذا, tu iras loin. ستذهب بعيدا. Hier matin, je, le verbe aller au passé composé, à l'université. فهنا, le verbe aller au passé composé, je vois, je suis allé. Donc, hier matin, je suis allé à l'université. Enfin, l'université, il y a jamia. Donc, je suis allé à l'université. Alors, بالنسبه la dernière phrase, la semaine prochaine, les enfants, le verbe aller au futur, à l'école. فهنا, les enfants, qui ont le pronom personnel, il, ni pluriel. فهي, iront à l'école. Donc, les enfants iront à l'école. La semaine prochaine, au سبوع المقبل, les enfants, الاطفال, سيذهبون الى المدرسة. وبهذا كنوصلوا لنهايه الحصه. نتمنى درس اليوم تكونوا استفدتوا منه وتكونوا تعلمتوا تصرفوا لو فيرب علي او باسي كومبوزي اي او فيتور. ما تنساوش الى عجبكم الدرس فشاركوه مع اصدقائكم واحبابكم عبر مواقع التواصل الاجتماعي لكي تعمل فائده. ونتلقاو في الحصه المقبله ان شاء الله.